Bâdâ empa' orèng wali nèka mon èsebbhut bân sampèyan èfatèhaè, insyaallah tekka hajat-hajat napa bhâi. Nèka, kompong yocol kanto bhidhâ gratis, mon ka compo' sampèyan nyambi roko' sampèyan. Ilmu rahasia nèka. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ahmad Al-Badawi. Empa' nèka wali-wali kutub fi zamanihim. Ka'dinto ca'èpon mènabi èfatèhaè empa' ka'dinto. Sampèyan andi' hajat napa tekka hajat. Kèng bâdâ sèttong. Asmana Syekh Ahmad Ar-Rifai, sè sebbhut ghulâ ghi' bhuru. Nèka bâdâ orèng amèmpè. Amèmpè, beliau ka'dinto andi' kennengngan è sowarghâ palèng mapan, semma' ka Allah. Isi, ta' ghun-tangghun. Kellas attas nèka. Semma' ka Allah. Dhâddhi orèng sè amèmpè ka'dinto para rabu takerjhât dhuli acabis. Cabis. Cabis ka kamma? Cabis ka dâlem. Sala dâpa' ka dâlem, ngejjhit para rabu. Kèyaè sè èkamèmpè panèka ternyata bârâmpanè pokol bân bu' nyaè dipo-sapo sanèka. Ngejjhit, ma' bâdâ rèng wali popo nyaè. Dhâddhi popo nyaè. È budi neng-neng ngejjhit. È budi pas atanya ka sala sèttong santrèna Syekh Ahmad Ar-Rifai, "Ka'dissa' kèyaè, ghi?" "Apa èngghi, ko'?" "Ka'dissa' èpokol bu' nyaè, ghi?" "Apa èngghi?" "Ma' takerjhât, mbiyâ?" "Iyâ, ma' ta' takerjhât, jhâ' ka sarèng wali." "Apa èngghi, ko'?" "Apa? Ghâruwa èpokol mano'?" "Bâ, bhender ghânèka." Dhâddhi, mbiyân mon terro wali, yâ. Lah, jadi ya, ta' la nyorot, ta'? Mon neng-neng ngèdingngaghi carètana Kè Khotib ghi' bhuru sè mamèrèng lè'èr ghulâ cora' terro dhâddhi rèng wali. Sala sanèka mbiyân tako'. Lho, dhika, ghânèka bhender ghânèka. Alonca' nè, atanya, "Anapa ma' ètokol?" Mas kabinna bu' nyaè nè larang, sampè' mangkèn kèyaè nè ta' kowat sè majâr, èko. Bârâmpa, èko? Sekian, langsung ajâ' rèng soghi nè kan. Soghi. Langsung, Pak. Alonca', cabis ka kèyaè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ma' mèsem Syekh Ahmad Ar-Rifai. Ijâ' rèng Kasbi nè. Can rèng Jhâbâ, werro sadurungè wirara. Jhâ' orèng Madhurâ dâ' ko', jhâ' orèng Jhâbâ mala. Werro sadurungè winara, tao sebelum kejadian. Hah, hah. Pas tadi kan, sè-mèsem, sè kèyaè sè-mèsem. Napa? Sampèyan mèmpè ghulâ, ghi. Oh, èngghi, kèyaè. Anu, ghi, andi' kennengngan è sowarghâ ngettas ghulâ, ghi. Oh, èngghi, kèyaè. Semma' bân Allah, ghi. Apa èngghi, kèyaè? Anapa sampèyan takerjhât, ghulâ polana èpokol bu' nyaèna. Apa èngghi? Sabâ', sabâ', pèssèna ghini, sabâ', sabâ', sabâ'. Moy bângkè, ghi, sabâ', sabâ', sabâ'. Ghulâ mon pas dhuli majâr, ècabut kawalina ghulâ. Dhâddhi ghulâ jhât ètorot makè pokol ghulâ. Dhâddhi sampèyan mon èpokol lèghi'. Ghuru berarti la para' ghuru.